Genesis bung 21. Chun Lalpa chun a hril ta angin Sari chu a zu kan a. Lalpa chun a hril ta angin Sari chungah a thaw pek bawk a. Chuongchun Sari chu an rai a, Pathienin a kuoma a hril hun ruot taka chun Abraham chu a tar hnungin nau pasal a nei pek ta a. Chun Abrahamin a nau pasal nei Sariin a nei pek chu a hminga Isak a sak a. Chun Abrahamin Pathienin a kuoma thu a pek ang khan a naupa Isak chu ni riet a tlingin a ser a tan pek a. Chun Abraham chun a naupa Isak a nei lai chun kum 100 mi a nih. Chun Sari chun Pathienin a mi suknui tah, mitin a hre taphawt chun min nuipui an tih, a ti a. Chun ama bawkin Sari hin nautehai a la pawm ding a nih ti tuin am Abraham kuoma hril ngaina hrieng a ta? A tar hnung hin nau pasal ka nei pek ta hi, a ta. Hagar le Ismael tirhmang thu. Chun naute chu a hung inṭhang lien a, nene nek an inbantir ta a. Chun Isak chu a nene nek an inbantir chun Abrahamin ruoi ropui tak a ṭhe a. Chun Aigupta mi Hagar naupa Abraham ta dinga nei pek chu a nuisan lai Sari chun a hmu a. Chuleiin Abraham kuoma chun, Hi suoknu le a naupa hi hnawt suok rawh. Hi suoknu naupa hi ka naupa Isak ro hluopuitu ding ni thei naw nih, a ta. Chun chu thu chu a naupa lei chun Abraham ta ding chun thil ṭha naw tak a nih. Nisienlakhawm Pathienin Abraham kuoma chun, Naupang chungchang thu le i suoknu chungchang thu hi i ngaina thil ṭha naw tak ni naw raw se. Sariin i kuoma thu a hril po po chu zawm rawh. Isaka hin i thlahai an la ti ding a ni si a. Chun suoknu naupaa khawm hin i thla a ni leiin hnam la siem ka tih, a ta. Chuongchun Abraham chu zingkar a tho a, bei le tuium tui a sipin a lak a, Hagar kuoma a pek a, a liengkovah an chun pek a, naupang khawm chu an fetir ta a. Chuongchun a fe a, Beersheba thlalera chun an vak an vak ta a. Chun tuiuma tui chu a hung bo ta a, chuongchun naupang chu chimbuk pakhat hnuoia a sie el ta a. Chun naupang thi ding chu ka en ngam nawh a ti leiin a fe a, hla fe thalkap phak ding chena hin a hma zawna chun a va ṭhung ta chawt a. Chuongchun a hma zawna chun a ṭhung a, inring takin a ṭap ta a. Chun Pathienin naupang rawl chu a hriet a. Chun Pathien vantirkoin vana inthokin Hagar chu a zuk ko a, a kuoma, Hagar, iengtin am i ni leh? Ṭi naw, a umnaa naupang rawl kha Pathienin a hriet a nih. Tho la, naupang kha kei tho la, i kutin chel rawh. Ama chu hnam ropui taka ka siem ding a nih, a ta. Chun Pathienin a mit a sukvar pek a, tuisunsuo a hmu ta a. Chuongchun a va fe a, tuiuma chun tui chu a thun sip a. Chun Pathien chu naupang kuoma chun a um hlak a, a hung inṭhang lien pei a, thlalera a um hlak a, thalkap thiem mi a hung ni ta a. Paran thlalera chun a um a, chun a nu chun Aigupta rama inthokin nuhmei a nei pek ta a. Abraham le Abimelek inkara thuthlung. Chun hieng hi a na, chuong lai vel chun Abimelek le a sipai pawl hotu Fikol chun Abraham kuoma, I thilthaw taphawt chun Pathien i kuoma a um pei hlak a. Chuongchun tuhin hi taka hin Pathien hming salin kei le ka naupa le ka naupa naupa khawm mi hlem lovin ka lunginsiet ta che ang khan, kei le i umna ram hi lunginsiet ve thung dingin ka kuoma inkham rawh khai, tiin a hril a. Chun Abraham chun, Inkham ta naw ning am, a ti a. Chun Abimelek siehlawhaiin tuisunsuo an lak pek lei chun Abimelek chu Abraham chun a lo kawk a. Chun Abimelek chun, Chu thilthawtu chu tu am a na ka hriet der nawh, nang hlaka i mi hril si naw a, vawisun chau naw chu ka la hriet der nawh, a ta. Chuongchun Abraham chun beramhai le bawngchalhai a ṭhuoi a, Abimelek kuoma a pek a, chun an pahni chun thu an thlung ta a. Chun Abrahamin a beram ruol laia mi beramte a la pasari a sie tum a. Chuongchun Abimelek chun Abraham kuoma, Beramte a la pasari a tuma i sie hi iengtin am a na? a ta. Chun ama chun, Hi tuisunsuo hi keiin ka cho a nih ti i mi hrietpuina dingin hi beramte a la pasari hi ka kuta inthokin i lak ding a nih, a ta. Chuleiin chu hmuna chun Beersheba an buk a. Chutaka chun an pahnia ṭawng an inkham ve ve leiin, chuongchun Beerseba chun thu an thlung ta a. Chun Abimelek chu a tho va, a sipai pawl hotu Fikol le Philistinhai rama chun an kir nawk ta a. Chun Abraham chun Beerseba chun far thing a phun a, chutaka chun Lalpa chatuona Pathien hming chu a lam a. Chuongchun Abraham chu Philistin mihai rama chun sawt tak a um a. Genesis bung 22. Isak inhlan ding Abraham thupeka a um. Chun hieng hi a na, chuong thil hnunga chun Pathienin Abraham chu a fie a, a kuoma, Abraham, a ta. Chun ama chun, Hi taka hin ka um, a ta. Chun ama chun, I naupa, i naupasal neisun, i lunginsiet tak Isak ngei kha ṭhuoi la, Moria rama chun fe la, chutaka chun tlang pakhat hril ka ti che a, pumrawhmang thilinhlanna inhlan rawh, a ta. Chun Abraham chun zingkar a tho va, a sabengtung a siem a, a kuoma a siehlaw tlangval pahni an ṭhuoi a, a naupa Isak la chun, chun pumrawhmanga inthawina ding chun thing a put a, a tho va, Pathienin a hrilna hmun tieng chu chun a fe ta a. Chun ni thum nia chun Abraham chu a hang en a, a hmun chu hla taka a hang hmu a. Chuongchun Abraham chun a siehlaw tlangvalhai kuoma chun, Hi taka hin sabengtung le hin lo um ro, kei le naupang hi saw taka sawn va feng kan ta, chun Pathien va bieng kan ta, in kuoma hung kir nawk kan tih, a ta. Chun Abraham chun pumrawhmang thilinhlanna thing chu a lak a, a naupa Isak chu an puttir a, ama chun mei le chemte a chawi a, chuongchun an pahni chun an fe ta. Chun Isak chun a pa Abraham chu a biek a, Pa, a ta. Chun ama chun, Hi taka hin ka um, ka nau, a ta. Chun ama chun, En ta, mei le thing chu a um a, nisienlakhawm pumrawhmanga inhlan ding beramte chu khawlam a um a, a ta. Chun Abraham chun, Ka naupa, Pathienin ama ta dinga pumrawhmang inthawina ding beramte chu ngaituo fawm el a tih, a ta. Chuongchun an pahni chun an fe pei ta a. Chun Pathienin a hril hmun chu an va tlung ta a. Chun Abraham chun chutaka chun maicham a siem a, thing chu a sep khawm a, a naupa Isak chu a khup a, maichama thing chunga chun an zaltir a. Chun Abraham chun a kutin a ban a, a naupa sukhlum dingin chemte chu a lak a. Chun Lalpa vantirkoin vana inthawkin ama chu a zuk ko a, Abraham, Abraham, a zuk ti a. Ama chun, Hi taka hin ka um, a ta. Chun ama chun, Naupang chunga khan i kut thlak naw la, ama kha iengkhawm law naw rawh. I naupasal neisun khawm mi pek inro naw leiin Pathien i ṭi ti tuhin ka hriet ta a nih, a ta. Chun Abraham chun a hang ngha a, a en a, chun ngai ta, a hnung tieng chun beramchal a ki thing hnawka lo intang, a ki thing hnawka lo intang tlat hi a um a. Chuongchun Abraham chun beramchal chu a va man a, chu chu a naupa aia pumrawhmang inhlanna ding chun a hmang ta a. Chuongchun Abraham chu hmun hminga chun Jehova Jire an buk a, vawisun chena Lalpa tlanga ngaituo ning a tih, an ti hlak ang hin. Chun Lalpa vantirko chun a vawi hninaa vana inthawkin Abraham chu a zuk ko nawk a. Lalpa chun, Mani le mani insalin kan kham a nih. Hi thil hi i thaw ta lei le i naupa i neisun khawm chu inro naw leiin malsawm pek ngei ngei ka ti che a. Vana arasi zat le tuifinriet panga phaiphin zatin i thlahai chu la sukpung ngei ngei ka ta. I thlahai chun an dohai kul kawtkhar chu nei pek an ta, ka thu i awi ta leiin. I thlahaia chun khawvel chi tin la thaw veng an tih, a tih, tiin. Chuongchun Abraham chu a siehlaw tlangvalhai kuoma chun a kir nawk ta a. Chun an tho va, Beerseba chun an fe ta a. Chun Abraham chun Beerseba a um ta zing a, Nahor a thlahai. Chun hieng hi a na, chuong thil hnunga chun miin Abraham kuoma chun, Ngai ta, Milka khawm khan i sang Nahor chu nauhai a nei pek ta, tiin an hril a. A nau lutir chu Uza a na, a sang chu Buza a nih. Aram pa Kemuel le Chesed hai, Hazo hai, Pildas hai, Jidlaph hai, Bethuel hai khawm an nih. Chun Bethuel chun nau nuhmei Rebeka a nei a. Chuongchun pariet hai chu Milka chun Abraham sangpa Nahor chu a nei pek a, a hmei, a hming Reuma khawmin Teba hai, Gaham hai, Tahas hai, Maaka hai a nei bawk a. Genesis bung 23. Sari thi thu. Abrahamin thlan hmun an chawk. Chun Sari dam sung chu kum 127 a nih. Chuongchun Sari dam sung kum chu a nih. Chun Sari chu Kanan rama Kiriath-arba khuoa chun a thi a, chu chu Hebron khuo a nih. Chun Abraham chu Sari chunga ṭap ding le sûn dingin a hung a. Chun a mithi ruong hmaa chun a tho va, Hetha thlahai kuoma chun, Nangni lai mikhuol le inpem el ka na, ka mithi ruong hi ka hmua ka phum theina dingin nangni lai hin inphumna hmun ro dingin mi pe ro, a ta. Chun Hetha thlahai chun Abraham chu an dawn a, a kuomah, Pu, lo ngai ta, nang chu keini lai hin chu lal ropui tak i na, kan thlanahai hin i nuomna taka i mithi chu phum el rawh. I mithi i phumna dingin keini lai tukhawmin kan thlanhai pek che inro naw ning ung, an ta. Chuongchun Abraham chu a tho va, chu rama mi Hetha thlahai chu chibai a bûk a. Chun, Ka mithi chu ka hmua ka phum in remti chun mi lo ngai ta u. Makpela puk a lo mawnga um kha mi pe dingin Zohar naupa Ephron kuoma mi hni pek ta u khai. Nangni laia inphumna hmuna nei sawng dingin a man tawk chu intelin mi pe raw se, a ta. Chun Ephron chu Hetha thlahai lai chun a ṭhung ve zing a. Chuongchun Hit mi Ephron chu Hetha thlahai hrietah, a khaw kul kawtkhara lut taphawt hriet ngeia chun, Ni lo ve, pu, mi lo ngai ta, lo chu ka pek che a, a sunga puk khawm chu ka pek che a, ka chipuihai nauhai mithmua hin ka pek che a nih. I mithi chu phum el rawh, a ta. Abraham chun a dawn a. Chun Abraham chu chu rama mihai hmaa chun a kun a, chibai a bûk a. Chun chu rama mihai hriet chun Ephron kuomah, Rem i ti phawt chun lunginsiet takin lo man chu pe el lem ka ti che, ka kuoma inthawkin la la, chuongchun ka mithi chu phum ka tih, a ta. Chun Ephron chun Abraham chu a dawn a, a kuomah, Pu, mi lo ngai ta, hnuoi tangka sekel 400 man dam chu nang le kei ta dingin hril khawp am ning a tih. I mithi chu phum el rawh, a ta. Chuongchun Abraham chun Ephron thu chu a zawm ta a. Chun Abrahamin Hetha thlahai hrietah Ephronin tangka a hril zat tangka sekel 400 sumdawnghaiin an hmang hlak chu a bûk a, Ephron kuoma chun a pek ta a. Chuongchun Ephron lo Mamre zawna Makpela rama um chu a lo le a sunga puk um le lova thing um po po le a lo ri vela thing um po po le chun Hetha thlahai mithmua le a khaw kul kawtkhara lut taphawthai mithmua chun nei sawng dingin Abraham kuoma pek nghetin a um ta a. Chun chu hnunga chun Abraham chu a nuhmei Sari chu Kanan rama Mamre zawna, chu chu Abraham khuo a nih, Makpela lova puka chun a phum ta a. Chuongchun lo le a sunga puk um chu inphumna hmun nei sawng dingin Abraham kuoma chun Hetha thlahai chu a pek nghet ta a. Genesis bung 24. Isak nuhmei nei thu. Chun Abraham chu a hung upa a, a hung tar ta hle a. Chun Lalpa chun Abraham chu thil iengkimah mal a sawm pek a. Chun Abraham chu a siehlaw a sunghai laia upa tak a nei po po chunga thuneitu kuoma chun, Lunginsiet takin i kut kha ka elpui hnuoia rawl rawh. Chuongchun Lalpa van Pathien le hnuoi Pathien chu salin ka umna Kanan mihai nunghak laia mi hi ka naupa nuhmeia nei pek lo dingin ṭawng ka'n khamtir ding che a nih. Kan ram tieng ka laibunghai laia fein ka naupa Isak hi nuhmei i nei pek lem ding a nih, a ta. Chun siehlaw chun a kuomah, Nuhmei chun hi ram tieng hin a mi zawr nuom der dal rawi maw? I naupa hi i hung suokna ram tieng chun ka ṭhuoi kir nawk ding am ning a tih, a ta. Chun Abraham chun a kuomah, Ka naupa hi chutaka chun ṭhuoi kir nawk lo dingin fimkhur rawh. Lalpa van Pathien, ka pa ina inthawk le ka piengna rama inthawk mi ṭhuoi suoktu le a mi betu le hi ram hi i thlahai kuoma la pêng ka tih, tia ka kuoma inkhama hriltu chun ama ngeiin a vantirko chu i hmaa infetir a ta, chutaka inthawk chun ka naupa hi nuhmei i hung nei pek ding a nih. Chun nuhmei chun a zui nuom naw che chun ka kuoma inkhamna kawnga hin inthieng el i tih. Iengkhawm ni raw se, ka naupa hi chutaka chun i ṭhuoi kir nawk ding a ni nawh, a ti a. Chuongchun siehlaw chun a kut chu a pu Abraham elpui hnuoia chun a rawl a. Chu thua chun a kuoma chun an kham ta a. Chun siehlaw chu a pu sanghawngsei laia mi sanghawngsei 10 a ṭhuoi a, a pu thil ṭha tinreng chawiin a suok ta a. Chuongchun a tho va, Mesopotamia rama Nahorhai khuoa chun a fe ta a. Chun zantieng nuhmei ruol tui chawi dinga an suok hun lai tak chun Khawhnawma tuisunsuok awla chun a sanghawngseihai chu an ding ṭha ṭhuontir a. Chun, Aw Lalpa, ka pu Abraham Pathien, lunginsiet takin vawisun hin min hlawtlingtir la, ka pu Abraham chunga chun lunginsietna inlangtir ti ka hriet ding a nih, a ta. En ta, tuikhur kawla ka ngir a, khuoa mihai naunuhmei ruol khawm tui chawi dingin an hung hi. Chuongchun hieng ang hin ni raw se, nunghaktu kuoma khawm lunginsiet takin ka dawn dingin i tuibel kha sukhnuoi rawk hai ka ti a, chun ama chun dawn rawh, i sanghawngseihai khawm dawn ding peng ka tih, titu taphawt chu, chu ngei chu i siehlaw Isak ta dinga i ruot chu ni raw se. Chu chu taka chun ka pu chunga lunginsietna inentir ti ka hriet ding a nih, a ta. Chun hieng hi a na a hril zo hma chun ngai ta, Abraham sangpa Nahor nuhmei Milka naupa Bethuel naupa Rebek chu a liengkova tuibel putin a hung suok a. Chun nunghak chu a hmel a ṭha em em a, nunghak inthieng a na, pasal hrim hrimin an la pawl ngai der nawh. Chun tuikhura chun a zu fe a, a tuibel chu a thal sip a, a fe nawk a. Chun siehlaw chu an tuokpui dingin a tlan a, lunginsiet takin i tuibela tui kha tlawmte min dawntir rawk hai, a ti a. Chun ama chun, Dawn ta la, pu, a ta. Chun inhmaw takin a tuibel chu a kutah a dawm thlak a, an dawntir ta a. Chun an dawntir hnungin, I sanghawngseihai khawm an dawn khawp hma khat chun chawi pei ka tih, a ta. Chun inhmaw takin a tuibel chu a ran thlenga chun an ruok a, tui chawi dingin tuisunsuo tieng chun a tlan nawk a, a sanghawngseihai po po ta ding chun a chawi ta pei a. Chun siehlaw chun ama chu a en zing a, Lalpan a van zinna chu an hlawtlingtir tir naw hrietna dingin a to zing el a. Chun hieng ang hi a na, sanghawngseihai chun an dawn khawp phing leh siehlaw chun rangkachak hnara inbuk, duli buk le a kut ta dingin banbun pahni rangkachak tangka 10 buk a phawr a. Chun a kuoma, Tu naunu am i na, lunginsiet takin mi hril ta, i pa ina kan riekna ding hmun um a tih, a ta. Chun ama chun a kuoma, Bethuel naunu Milka naupa Nahor ta dinga a nei chu ka nih, a ta. Chun ama bawkin a kuoma, Bupawl le ran bu kan hau ve ve a, riekna hmun khawm kan nei, a ti bawk a. Chuongchun siehlaw chu a lu a kun a, Lalpa chu chibai a buk a. Chun ka pu chunga a lunginsietna le a takna bo ngai lo Lalpa ka pu Abraham Pathien chu inpakin um raw se. Kei khawm hi Lalpa chun ka pu unauhai in tienga mi ṭhuoi a lo ni hi, a ti a. Chun nunghak chu a tlan a, chuong thu chu a nu sunghai a va hril a. Rebek chun ṭapa a nei a, a hming chu Laban a nih. Chuongchun Laban chu a suok a, tuikhur tieng mikhuol kuoma chun a va tlan a. Hieng hi a na, hnara inbuk le a farnu kuta banbunhai chu a hmu a, mi chun chuong ang khang ang chun a mi tih, tiin a farnu Rebek thu hril chu a hriet phing leh mi kuoma chun a va fe a. Chun ngai ta, ama chu tuikhura sanghawngseihai lai chun a lo ngir zing a. Chun Laban chun, Nang Lalpa malsawmna dawngtu, nang la hung la, ka ina lut rawh. Iengdinga tuola i ngir zing am? In le sanghawngseihai ta ding hmun ka buotsai ta a nih, a ta. Chun chu mipa ina chun a lut a, chun Laban chun sanghawngsei thuomhnaw chu a sut a. Chun sanghawngseihai ta ding chun bupawl le ran bu a pek a, a ke le a ruolhai ke sawpna dingin tui a pek bawk a. Chun Abraham siehlaw hmaa chun fak ding an hung pek bawk a. Nisienlakhawm ama chun, Ka hungna san thu ka hril hma khat chun fa naw ning, a ta. Chun Laban chun, Hril ta la, a ta. Chun ama chun, Abraham siehlaw ka nih. Chun Lalpa chun ka pu chu nasa takin mal a sawm a, mi lien tak a hung ni a. Lalpa chun a kuoma beram ruol dam, bawng ruol dam, tangka dam, rangkachak dam, suokpa dam, suoknu dam, sanghawngsei dam, sabengtung dam a pek bawk a. Ka pu nuhmei Sari chun a tar hnungin ka pu ta dingin naupasal a nei a, ama kuoma chun a nei po po a pek vawng a. Chun ka pu chun, Ka umna rama Kanan mihai nunghak laia mi hi ka naupa nuhmeia i nei pek ding a ni nawh. Ka pa in tieng ka laibunghai laia fein ka naupa ta dingin nuhmei i nei pek lem ding a nih, tiin ṭawng a min khamtir a. Chun keiin ka pu kuoma chun nuhmei chu a min zui nuom dal rawi maw ka ti a. Chun ama chun ka kuoma, Lalpa a hmaa ka um hlakna chun a vantirko chu i kuoma tir a ta, i fena dinga chun inhlawtlingtir a ti che. Chuongchun ka naupa ta dingin ka laibunghai le ka pa sunghai laia mi nuhmeia i nei pek ding a nih. Ka laibunghai kuom ngei i tlung pha chun inkhamnaa inthawk hin inthieng i tih. Nunghak chu an pek naw che chun ka kuoma inkhamnaa inthawk hin inthieng i tih, a ta. Chuongchun vawisun hin tuikhur chu ka hung tlung a. Aw Lalpa, ka pu Abraham Pathien, ka fena hin i mi hlawtlingtir ding chun en ta, tuikhur kawla ka ngir hi. Chun hieng ang hi ni raw se, nunghak tui chawi dinga hung suoktu kuoma khawm lunginsiet takin dawn dingin i tuibela tui kha tlawmte mi pe ta, ka ti a. Chun ama chun ka kuoma, Dawn rawh, i sanghawngseihai ta ding khawm hin chawi ka tih, titu taphawt chu, chu ngei chu ka pu naupa ta dinga Lalpa nuhmei ruot chu ni raw se, ka ti a. Chun ka lungrila ka hril zo hma chun, ngai ta, Rebek hi a tuibel putin a hung suok a. Chun tuikhura chun a zu fe a, tui a zu chawi a. Chun a kuoma, Lunginsiet takin tui min dawntir ta khai, ka ta. Chun ama hin inhmaw takin a liengkoa inthawk chun a tuibel chu a dawm thlak a. Dawn rawh, i sanghawngseihai khawm hi dawn ding peng ka tih, a ta. Chuongchun ka dawn a, sanghawngseihai khawm an dawntir bawk a. Chun keiin, Tu naunu am i na? tiin kan dawn a. Chun ama chun, Bethuel naunu, Nahor naupa Milka nei pek chu ka nih, a ta. Chun hnara inbuk chu a hnara kan buk a, banbunhai chu a kuta kan buntir bawk a. Chun ka lu ka kun a, Lalpa chu chibai ka buk a. Lalpa, ka pu Abraham Pathien, ka pu sangpa naunu hi a naupa ta dingin nuhmeia nei pek dinga lampui indik taka mi ṭhuoitu chu kan pak bawk a. Chuongchun tuhin ka pu in lunginsiet a, a chunga thaw tak taka i thaw ding chun mi hril ro, in thaw naw ding khawmin mi hril bawk unla, chuongchun changtieng amanih, vawitieng amanih ngha thei ka tih, a ta. Chun Laban le Bethuel chun an dawn a, Hi thil hi Lalpa kuoma inthawka suok a ni hi, a sie a ṭha khawm i kuoma kan hril thei nawh. En ta, Rebek chu i hmaa hin a um annawm, ṭhuoi la fe el rawh, Lalpain a hril ta angin i pu naupa nuhmeiin um raw se, an ti a. Chun hieng hi a na, Abraham siehlaw chun an thu chu a hriet phing leh hnuoi sikin Lalpa chibai a buk ta a. Chun Abraham siehlaw chun tangkaruo incheinahai le rangkachak incheinahai le silfenhai a lak suok a, Rebek kuoma chun a pek a, a ṭapa kuoma le a nu kuoma khawm chun thil hlu tak takhai a pek bawk a. Chun ama le a ruolhai chun an fakin an dawn a, an riek ta a. Chun zingkar an tho a, Ka pu kuoma min fetir ta ro, a ta. Chun a ṭapa le a nu chun, Tawinu hi ni sawt naw te, ni 10 bek kan kuoma um hri raw se. Tawinu hi sawt naw te, ni 10 bek kan kuoma um hri raw se. Ka hnunga chun fe de ni, an ti a. Chun ama chun a kuoma, Mi sukhnu naw ro khai, Lalpa chun ka fenaa hin a min hlawtlingtir ta si a, ka pu kuoma ka fe theina dingin min fetir el lem ro khai, a ta. Chun anni chun, Tawinu chu ko kan ta, ama bau ngeia bieng kan tih, an ta. Chuongchun Rebek chu an ko a, a kuoma, Hi mipa kuoma hin fe nuom i ti, an ta. Chun ama chun, Nuom e a, a ta. Chuongchun an farnu Rebek le a dawntu le Abraham siehlaw le a rawihai chu an infetir a. Chun Rebek chu mal an sawm pek a, a kuoma, Ka farnu, nang chu singruka sang tam tak nu hung ni la, i thlahai chun i thlahai, ka nu Rebek chu mal an sawm pek a, a kuoma, Kan farnu, nang chu singruka sang tam tak nu hung ni la, i thlahai chun anni theidatuhai kulkawtkhar chu nei pek raw hai se, an ta. Chun Rebek chu a tho a, a suoknuhai le sanghawngseihai chunga chun an chuong a, mi chu an zui ta a. Chuongchun Abraham siehlaw chun Rebek chu a ṭhuoi a, a fe ta a. Chun Isak chu Beer-lahai-roi tienga inthawk chun a hung a, Negev rama um a ni si a. Chun Isak chu zantieng hin inngaituo dingin phula a va leng suok a, chun a hei ngha a, a en a, chun ngai ta, sanghawngseihai an hung a. Chun Rebek chu a hung ngha, Isak chu a hmu phing leh sanghawngsei chunga inthawk chun a ṭum a. Chun Abraham siehlaw kuoma chun, Phula a mi tuok dinga hung saw tu am a na? a ta. Chun siehlaw chun, Ka pu a ni saw, a ta. Chuongchun an khumna puon a lak a, an khum ta a. Chun siehlaw chun a thilthaw po po chu Isak a hril a. Chun Isak chun Rebek chu a nu Sari puon ina chun a ṭhuoi lût a. Chun Rebek chu a nei a, a nuhmei a hung ni ta a. Chun ama chun a hmangai hle a, chuongchun Isak chu a nu thi thua khawm chun a hung thlamuong thei ta a. Genesis bung 25. Ketura-a inthawka Abrahama thlahai. Chun Abraham chun nuhmei dang a nei a, a hming chu Ketura a nih. Chun ama chun Zimran hai, Joksan hai, Medan hai, Midian hai, Isbak hai, Sua hai a nei pek a. Chun Joksan chun naupasal Seba le Dedan a nei a. Chun Dedan naupasalhai chu Asurim hai, Letusim hai, Leumim hai an nih. Chun Midian naupasalhai chu Epha hai, Epher hai, Hanok hai, Abida hai, Elda hai an nih. Chuong po po chu Ketura nauhai an nih. Chun Abraham chun a nei po po Isak kuomah a pek a, a thaikem naupasalhai kuoma ruok chun Abraham chun thilpekhai a pek a. Chun ama a la dam lai ngei chun a naupa Isak kuoma inthawk chun saktieng khawsak ramah an fe hmangtir tawl ta a. Abraham thina le phuma a um thu. Chun Abraham dam sung chu kum 175 a nih. Chun Abraham chun a thlarau an thla ta a, a lua kelsam ṭo hiel tar takin tarkuona damin a thi ta a. A chipuihai kuoma chun ṭhuoiin a um ve ta a. Chun a naupa Isak le Ismael chun Hit mi Zohar naupa Ephron lova Mamre zawna Makpela puka chun an vui ta a. Chu lo chu Abrahamin Het thlahai kuoma inthawka an chawk kha a nih. Chutaka chun Abraham chu an phum a, a nuhmei Sari le khan. Chun hieng hi a na, Abraham a thi hnung chun Pathienin a naupa Isak chu mal a sawm pek a. Chun Isak chu Beer-lahai-roi kawla chun a um a. Ismael a thlahai. Chun hienghai hi Abraham naupa Ismael, Sari suoknu Aigupta mi Hagarin Abraham a nei pek thlahai chu an nih. Hienghai hi an hming seng le an thlahai ang peia Ismael naupasalhai hming chu an nih. Ismael naupa upa tak hming chu Nebaioth a na, a nauhai chu Kedar le Adbeel le Mibsam le Misma le Duma le Massa an nih. Hadad le Tema le Jetur le Naphis le Kedem an ni bawk a. Chuong chu Ismael naupasalhai an nih. Chuonghai chu an khuo ang pei le an riebuk ang peia an hming ziek an nih. An hnam ang pei chun lal 12 an nei an nih. Chun Ismael dam sung kum chu hi hi a nih, kum 137. Chun a thlarau an thla a, a thi ta a, a chipuihai kuoma chun ṭhuoiin a um ve ta a. Chun a naupasal chu Havil rama inthawkin Assuria ram pan zawngin Aigupta ram zawn Sur chenin a um a, a unauhai hmaa chun a thi ta a. Esau le Jakob pieng thu. Chun hieng hi Abraham naupa Isak thlahai chu an nih. Abraham chun naupasal Isak a nei a. Isakin Padan Aram rama Suria mi Bethuel naunu Suria mi Laban farnu Rebek chu a nuhmeia a nei lai chun kum 40 mi a na. Chun a nuhmei chu a ching leiin Isak chun Lalpa kuomah a ngen pek a. Chun Lalpan a hnina chu a lo ngai pek a, chuongchun a nuhmei Rebek chu an rai ta a. Chun a nau vawnhai chu a phing sunga chun an insuol a, chun ama chun, Hieng ang hi a ni si chun ieng dinga ka dam zing am a na, tiin Lalpa indawn dingin a fe ta a. Chun Lalpa chun a kuomah, I suola chun hnam hni an um a, i phing sunga inthawk ngei chun hnam hni inṭheng an ta, hnam pakhat chu hnam pakhat nek chun hrat lem a ta, chun a upa lem chu naupang lem rawng chu bawl a tih, a ta. Chun a nau nei a hun chun ngai ta, a sula chun inphir an lo um a. Chun a hmasa lem chu senthulin puon inhmul anga inhmul thupin a hung suok a. Chuongchun a hminga chun Esau an sak a. Chun chu zoa chun a unau a hung suok nawk a, a kutin Esau kekhawng chu a chel zing a. Chuongchun ama hminga chun Jakob an sak a. Chun Rebekin anni chu a nei lai chun Isak chu kum 60 mi a nih. Esauin a upa nina a zawr. Chun naupanghai chu an hung inṭhang lien a, chun Esau chu sapel thiem tak, ram suok mi tak a ni a. Jakob ruok chu mi naran puon ina um mi a nih. Chun Isak chu a sakhi sa a fak hlak leiin Esau chu a ngaina hle a. Rebek ruok chun Jakob chu a ngaina lem a. Chun Jakob chu sabut hrui hrui a lo suong a. Chun Esau chu rama inthawkin a hung a, a chau hle a. Chun Esau chu Jakob kuomah, Lunginsiet takin i sabut sen suong kha ngei kha min faktir rawh khai, ka chau em el a,